na bono nigo enteke mutinyo gatano egenderete ayirira eskure yigani yere kilomita ya mune muskuru aso muchokeroka na mugwaka esimu transit number 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayire na kwenyorera obumanye iriwebekeri bagarija asinsiga yokwirwanirira. Sirike ni kome na isano na biro mutenye no yo kano mwakano yo bechiruwera 25 nomo moncho moligarinde no kwegena mbiyorando nsia sule na kukwaniri na baigo kukwarigane kwa nyora mwana maya yekyonga chinsenye cyabo no butko literane sera sinjikunde na go sabire tuskara go chaka hekyonga chinsenye nigiamate yamo korwase kenyoro kiage kora ekegoge hegwadia kegoge bunge ya kichucha cheno the nigo bare no mwichano munene asingencho babeire bagwetera amatemo omwana bo munene nigo are no bare mana boiga abana bambe nigo bare no bare masabo no baruro kubulia gucha sabara iko bakonya sokwene kibuna bachie konyora hachibese chichira chikokonya kugwenya omwana oboyobete gakonyora omubasokano njasa marieta ongoro guchoisi kwamboka ngwenyu aigane nkayane oyo no mocho kora no rwarete mumuro no oyo kabere nabwata amatemo igabwata abana barema bari batatu no yo nera twakagere torenge byanere umire mwana omonene niga ukorete riso oyo kabere tari gukwana oyo gatatu tari gukwana oyo kana tari gukwana oyo nere orenge buya twasemereti ngere rende nache gokonye nkeyeiga rende omwama taka murangeria achikumwaro ribyo mote gwa pati mbayo omwana yakaenda akawo wetera rende morocho goremerwe morocho bune nkeyere ekamanya goikira rende chibesa chiarenge nsinini omwana oyo eteri korwarerigwa chiaerire bono twatigeire namagoka amasa bono natwatigeire namagoka amasa omwana oyo no arense taragwena igaganeirie chibesa chinyinge airunya getari ane nachiko egwa mario gose naramboke gaki bono yaikire omwana nya no momura tabwati kende gachandegete kende no nyumba nkeyo bakuri osororo muna bono nara nagachonda bagosabura keri toke ngabaiyeke bari bono na tugachikurire tukarora gaki ndobwata abaisimiwa baminta baya baregeti ndobwata omwesimiwa ntocharete masieka oyo no mwaimisia oito chabeti aya no momura gaki tokonyera omwana oyo nero omomura omambia ogocha gokonya ekenyoro gaki tonya simba arati ane simba gaki tokonyera omwana oyo gaki oraire nsa totiga gaki
gaki tagototiga tebi no omonto omonene korwa iguru gaki batokonye onde bwensi orarora amabera gaki akonye nkeyiga emechando nere nyomba eyi abana baye nebirema oyondo oumire bono nabo bachandegete omwana oyo bakuangayikire rimo nagenda pare gari ekamba kumuita ebirengereri aiga story ne kinyoro kiagekora tu nyakora sublocation kigogi ward omwana oyo umiete no moito korone muna moigure beresire no muhama to mwariganitia kamwa aiga siyo kwarori omote epatie akaruo omote gorara kaise akabune ko mugongo nona magura eteyo igabunegete igwo omwana oyo otemire kumusugurikia iganaria yasinyire none piri bonega niri kibasiga nirie rindo omwana oyo arorekane ko banga nanyo ari kinguru kyogo ikarasa woka igakire bise nyinge inchirete yaranyore bese ikyo kakimna bono igatwa kwandire asaba isimi abaito barigeti chared masieka omabungo ito chared chabet nyakundi kaki toigu motokonye tonya toto simba rati esimba yetu ya Kisii County kaki nkeye chandegete muna turano ari bone tende ngiri bakoria na kabando kasimikiria nabo bari gana gatoke kara na nkaiga abo nenchara yoka na intu bono iganchirete turanyore ebesi itore iseri inde konyu umwana oyo kaki tu abasabire oyo oraigwo bari abasamaria abaya kaki motokonye nkeye torore ng'omwana nere nanyore obugima bwaye gukibosyo nabonera arabetaya asi bari moratokonye mona chebi no munene mukoro David Maraga ligabero yobwango iga kugikiro kina kwa muguri ya maguta haigeme yensi ya Kenya asate runege tambukirega negera chiku mu misaho mo Kenya wakwana sebirero hemarago bajarero ime yeibeno ase county ya Kisii Maraga nchingi kecho akwanira obokurume na yubo eganga yayo kuligikiro kyobura yubense asobachole bonene bole bosio muri kujodibone asanya no rwachura senchira yobuikirano. She was a leader in the women ministry department. Nebiro abarai aho bagenderete gusanga ibirengerero byabo ananigo y'oburai meyense ya Kenya okwana kula sekenyoro kya Ngabi ewodi ebeno ebunge nyaribari chache county ya Kisii nigo oyo kabeire omunachebi no monene omukuru David Maraga arabarai bande asoko na engora guchia asiamate ya Nyagusira. Wale ambao wanaiba ni wale ambao wamepewa mamlaka kuchunga hayo mali. Ni kama uwe na mchungaji wa ng'ombe yako na yeye ndiye anakuibia. Hiyo ni kitu ya wasi. We are not saying anything. Wale ambao mnasoma magazeti mliona juzi mafuta ilienda juu. Ukisoma unaona vile hiyo mafuta imeenda juu. President Ruto alianza akasema ataleta mafuta government to government. Zile nchi za nje sikapata ile tunaita parastatal bodies ya serikali ile kama kampuni ya serikali ndiye inahusia Kenya mafuta. Lakini ikija hapa kwetu badala ya Kenya Pipeline kupokea hiyo mafuta wakaweka makampuni. Nonyina bo ensemo yende Maraga nigo akwanira ebikore byobukurumi byabere bikororekana anene comment kaimense ya Kenya. Mimi nasimama kwa mambo mawili. Jambo la kwanza nitahakikisha kila mmoja anaheshimu sheria. Hakuna mtu mkubwa ambaye anafanya maofu na aachiliwe. Kwa my presidency hiyo haitakuwa huko. Nitakuwa wa kwanza kutii sheria. And everybody else will have to follow the law. Ya pili, I will face corruption head on. Kitu ambao kimegusa hii nchi yetu. Nchi ya Kenya ni nchi mzuri sana. Nimesafiri nchi nyingi. Kenya is a great nation. But our greatness is going down. Aso mujegojo igabwa matanga Maraga nigo akwanira eganga yaye yokuligia ekerogo ky'oburai bwense asobochole bonene buli busyo asateba abaraya bange nigo bagenderete kuigotia chinda cyabo
kurinde tibali goikerania amaganio gochia saba na inchi. Watu wengine wameuliza zaidi, Wakristo wenzangu wanauliza, wanasema Bwana Maraga yuaranela wachana na mambo ya siasa kwa watu wengine. Nataka msome kitabu ya Zaburi 26:29 fungu la 2. Linasema ya kwamba wakati when the righteous are in authority, people rejoice. When the wicked is in authority, they mourn. Hatujawahi kufika pahali ufisadi imefika wakati huu. Kila kitu ambao kinafanyika iko watu wanaendelea. Mafuta ilikuja, wale ambao wanaleta mafuta ni wale ambao wanatakikana kuyachunga. Ayegani gagocha chingaki abakenya bange bagenderete kwimurungania anene ase sekta y'obosombi amagori ya mabuta ayu abetega komenta bwango iga asebono bali no gosemeria inge serikali nechiko igwekerero kyabo nabo igo kubakeria amagori a century gwenerete kuroiga sekenyoro kya Liangabi ewodi ya Ibene bunge Nyaribari chache miye kaunti ya Kisii ili anigongoro kwa Dipon Asanya Birangara ligoro yugukina kwa muguri ya maguta ime yensi ya Kenya niko kuendete kwimukia mabirira ase kaunti ya Nyamira waigasiriti kuriare regati abamenyi korwa sekenyoro gya tente me yegwodi ya township bunge ya West Mukirange basokire na ukwanira igoro yugukina kwa muguri ya maguta aibo igo una babire basenjera babire bakonyoro gwakwa anena sokomenta kwe bintu byengenjo ebyo bagutumika sobugima bwabo bwakera lituko nabo igo komenta gwekibesa cyo basombi ase para seboigo bayeboliria serikali kuri chinchire cyo cyo kendiri goliya maguta bunenchere ya moyo korbelia abakenya bugima John eye tokumetie eke igoro ya amaguta ekene buna bono amentire nyone ko kuchikorine pikipiki ekene kwarenge guchira siringi ya 50 bono yoko tabunemia bono tumanya ko boriga eye Kenya turi gusenga igaki turi bono na maguta yekera komenta njenga ete serikali nkobwatira nere ba ekero ba komenta amaguta aya yani nkirinde nirororo bakwigwana gusemba lya banyene bakubwata bamenta gusene kambuni bono Kenya yeito ntorochie serochie naende bono egento torochie ekene tutachieti korigereri buya twarorire inga Kenya ngojikumea tore tigabairanie petroli inse ne t-shirt inse ekiagera abantu tonyore obokoreri obuya nyone ne bintu kujikogora kurwetuka bono yokonyora bire ebe igoro bono erasa gutuka entereka bireye nga yoroche mwana inchi buna intwe abantu manyonga ana haki nga itura rusia besa turajikogore egento igoro mwana inchi paka tume inchi abete nga ensuenene ya merenke no maene bono ni tukomerwa togo itwe etagisi yeito teriko tokorera buna tutagete ntomanye tinga abantu bagusangirerie etagisi babeko muko gaki ntomu gasogora kurutenta amaene igoro ya maguta ya twarerire ntubwatie njera turanyare kugamba n'abantu aba igoro ya maguta ntuo tokorera kuja serikali ya iteto konye ekiara na bubate ni bintu ebi nabona umurayo ito munene nero gototebuna yasangiretie bintu bya Kenya kaibeka buya bono njira kya ibegete buya nanda maguta komenta maene bune na jire gocha paraga na jire kurigeria abantu abana pota abange jiga ipikipiki abapageti oyo ubwate ko nero kunya kwenda para nande yako gusaba siringi 100 bona abana pota ngenda bari kumi ande ngore na bara matoke imekuiba mutako bakonya maguta yera nense abana kogendere biashara buna byarenga ogeto aro ibwango kurutente na kumiri sana gona chite kurara ruri sabwa kongo tare para kiredio kitivi na nyorira nk'abantu abange bacandegete kweli
mukomanye kwebonisa babuki inga maguta akire igoro amentire paefa yakire igoro sana igona chete kogenda ngaiguna kendo gete kiamentire inga maguta kendo gete kiamentire ngana mangana ate gwetia maguta na mentete bono ngo kuminga nandi nkera nebe sana bwate guchika esabari nale guchibosongo enaira nete guchika emiroberi nale guchikokorororo egatera ekiagera nagakirire siringi 100 ngate bugu siringi 200 nabwate 200 bono kwera nango kuminga bono gakia serikali yetu twali gusaba iga twali kolera gakia serikali mutali kwancha omo president n'abachumbe bao mutali kwancha muikaransi genteke porona gutanya munyaparansi umwana inchi taumia. Mujumbe bwa bunge ya Kitutu Masawe kaunti ya Nyamira Homoske Krivu Gisairo igene kirumo kyoye bogosira abana sigisemi gochakira gisukuru cyo buroso goika chi university kakwana segeti gisukuru yo buroso ya Kenyerera imeye ward ya Magombo imeye bunge yo asaigora bene birasi bibere byekerero homujumbe Gisairo nigobiga kwanira magendero handa ye haikiranirime ye ward yo kago sababa nanchi kumubate siasa kugendera gwikirani amangime ye bunge yo ya Kitutu Masawe muri Kitutu kapokara norobotirwa senjira yo gwikirano gago kwana chinga kigore birasi bibere imeye skuru ya Kenyerera PAG yugotokemeye ward ya Magombo Gisero nigagendere ko bagakulira ngana chikonyara koba gakogendera gusira chisemime yorogongo NGCDF ya Bugetutu ya berege kubakorera gas ebinto mokorora manya kondra ibarate cheki yongo chanaba igorege ntokerete abana baitu banyora sagi abagosoma abana babataka na butuka gitumambi babagambi baga muntu bwato mwana toko mosekera ekero na irete chikura igete gitangani na batebeti no kwegera abana baino chibasa ri muri konyara onde naro kubwato koboko nganchungo bwate nije maite Gisairo kwera gwe basari igo ayamochire serikali nene kubwatikana munechira chaye chakira chinga kichitare gwikirana nane ase ayamochire kubwatikana muneira yoko raisi wa university imeye county ya Nyamira aroni babasandu bana bakonya gutarana Nyamira University bamaete Ministry of Education ebwati Nyamira University se list yae muna bako igore campus ya Kisii University babatebe ni campus ya Kisii University hakuna kitu inaitwa Nyamira University ni tuko kwa allocate budget naone kamati hiyo nonye ni ntururu kwanza tige ntururu yete elindi utara allocate ni ntururu erasmedi takale nibo yete elindi na achire kote imura yonde once angorokie document ibwate yete elio no yo moisokiro lakini moroche kere wiki bakaenda bakarigi Kenya Army na bari ni chukuru bari isatari bakwenda gusukume kokoto mukaegu milioni 500 mate mwaetu che university mwanya guchubwati rande mwamendo tu milioni 500 chaikire 1 billion edeni ingo gocha kwakana igo igaba mochi abangi baye bage siasa au bagendera ko bakomulia ebigocha asibiga momochirio mujumbe bworgongororia rwanya libali chacho moskeza ihirjanda kubwatakanamo no wesonania amona magenderero abugetutu bwa Masaba Zahir Janda wewe ni jirani yangu lakini usiponionyesha heshima na mimi nitakukosea heshima mambo ya kuambia watu wa Kitutu Masaba kwamba barabara ambayo inafaa kujengwa kutoka Kemera iende kumalizia Keumbu kwamba utaibadilisha ianzie Keumbu kwa sababu watu wa Kitutu Masaba hawafai kuwa na barabara, ndugu yangu, tutafinyana. Hudumia watu wako wa Nyaribari chache. Watu wa Kitutu Masaba achana nao. Uongozi wa Kitutu Masaba achana nao. Wewe huko Kisii County zungumzia mambo ya Nyaribari chache, ukizidi zungumzia mambo ya Kisii County. Mambo ya Kitutu Masaba na Nyamira achia abagetutu ba Masaba na abanyamira. Omweli oyeni go gisera kebulire gesakukyo magusigo chamo nenjira ya moyo kumusira Fredi Matiangi mwizuwa cholyo bonene
asagendera ko bagagusegeta abananchi kwaneke kubwata chikura. Tuna abantu ba Fred Okengo tuna abantu ba Fred Okengo biribyo kominyokani na barabu no moiso yo ebitigera Sifuna Isairo Kibagedi Babu Owino Barongo na wengineo. Ingo ripoti ligeta seni kia wanchete kia Gatembe Kuruiga Magombo Kitutu Masabe meye kaunti ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp Okara. Gati ya basaina waigabanya kenyoro kia Nyamauro ekio kigotoka imeye wadi ya itibo bunge ya North Mugirango wakoragwo na eno kusagero nigo baisokeri kuri arero wa kambi ya gochia somura ibinso muske William Ruto asamagendro ayabete gagocha kime ye kaunti ya Nyamira asebalire osebarire chinge kecho kubabolia abarai bonse bagusi koliga chinchere heli banyale gokonya basama bagaye mirimo elihera bakonye asoko gendere bugima bwabo bwakiralitiko nanyana bo heba ralire chinga kecho nakobolio mugusi bwensi ko bamaiga yomura ibinso muske William Ruto lina liyo mugusi haragendere konyora amagendero muri gitso fatika Disemba na rotiro asenchira yobwikirano amatuko amake maiga yomurayo munene bwenze Dr. William Ruto ukura etaro yamagenderero asoro gongoro igaro abusi etaro eyabetega guchakya amagenderero ao igorero igati abamenyi bekinyoro kya Nyamahuro anene abubare abasae besokya nakogokera uburabu obo bora chigocha kusi igento kira chegokenya uchumi ya Nyamira nefichana bya Nyamahuro abantu bagenderete na masomo sai etokoiranerie president ya ito William Ruto mbiamono atoretere university kya Bonyoru bono ribaga abantu bakoendare banyoire university kya Bonyoru tokoiranerie mbiamono egento gya kabere echiro egento gya gatatu epara ya Isinta Tombe Gitaru akanyebeke elami ayonsi togote ya president nera toroche ndorochionde sema ya kwamba vile alikuja hapa atatutengenezea STI. Asa mimi nilifurahi kwa sababu watoto wangu wanasoma Bwani University. Kwa hivyo itakuwa rahisi kuenda Bwani University, nitaingia kwa hii STI, naenda Bwani University for 1 day. Kwa sababu ninaendanga 3 days. Mama ninakaa njiani mpaka ninachoka. Kwa hivyo mwaka huu I'm so happy ya kwamba STI ikiingia, nitafika hapo Ikonge na banda naenda mpaka Mombasa Bwani University naona watoto wangu. Abanyakenyoro abaiga Nyamahuro imeye wodi ya itibo ebunge ya North Mugirango nigo barawanere enokusagero oyo oirachinga kecho na koboria abarai bonsi bagusi kubika chitabauti cyabo cyonsi ense muri tangani na ribagerio kurarwanirira abasae banyore mirimo aho eyo barabe bagokora our leaders yentoko basabu ni nto basae nchumo to ikange musapotia antoa minto kwanza mora abeka sasa 2027 kando mora make sure kwamba abasai banyole abantombaro abasaimbaro ba tiketi school bagende ni school banyole washing machines tore community chinde buna abarai bande ko rusiko bako abasai noni chibigabigi baba chitinga banyokoli besara so banyole gento bakoroki banyole ndagera bakoli sai ge osito kusige program se chinchiyo ntoro empowerment chiabasai ntobwate local football clubs ntora mora yonde kurugusige oamwire ko konya ebila bya kusige ko ba chi uniform ne mipira so babe busy senju mupira ngo kibudos abasai busy so toko basaba mora bekate interest ye personal interest kando mora tore interest ye community mo chamo chingaki echecho nigo batebire buna parabo ebagendrete komokoboko omurayo monene bwense Dr. William Ruto asaboigo baburirie omubusi bwensi komobwatisya buna enchira eyemo yokogenderera konyora magenderero busi mora bwatisi omurayoro okuruku President William Samoei Ruto anatoletera magendero 2017 gegoika ntobwato mode ya muri ntobwato yominto ekaro bwate ngombe ejirani bwate ngombe okamwa ne yawe litororia ondira tora mbego togoanza kuminyoke ejirani gokora ebere ejirani era kwa mabere okora ekara yawe anyorire muri basi mata na ki bono ejirani tino boli mabere tiga nkore nkameyani
Hiko ripota Gatembe koroiga sekinyoro Kenya Mauro ekyo kegutuke meye wodi ya Itigo ebunge ya North Mugirange County ya Nyamira. Jeff Atigad Isemba asarwatiru manchomo ligari atanyoro mutimo komoketo koirana tugande ne kyonga sinchira yoboikirano. Ine kwabiri gukorya road show track iyo bwategirya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya track yiga ya road show iyo rakorere product launch use emisangerekano ya gisiasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatiye road show chinde chinyinge bono nigo twakoretere track yibwateri bagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiria nigo liri ya kigima eryo lichujugire ligo kwana nechinguru nabwigo likira bantabange nigo babwata chi DJ Chanjere chi MC nabwigo track nabo kujitumika asobokorera live performance nigo tokurwa obokorera wito chinsema abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street ndeyonsi chingaki ubunjeli bwago ne biasara byakinirwe aka esimu gwetera namba 0704765412 nyora chitrake chiga eldio oikera bantabange. Amasomo nanne obumanye nabuborairire omwana okugendera asamatuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana wo anyolera obumanye nanene bw'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute eryo aibunduza kikosi ao igaiga ntubwata kikosi bunabono erya ya Building and Civil Engineering kubundisa tulebwego ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwata Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwata ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 igitumela ase nsema ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ari nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkwegeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship inkwegeli bale Food Production yani Cookery na boigo Food and Beverage Production ase chinsamu cha Cosmetology nigotokwegeli ya Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyolera obumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati bumanyi bunde obunge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira muretu mwana anyolera obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete ayirira eskure yigani yere kilomita ya mune muskuru asomo chokeroka nabogwaka esimu gwetrase chinamba 0726588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyolera obumanye eribwebekeri bagalirya asensiga yokwerwanirira.
Karibu nainde umwanchomo ligerelia abonchereria bechiro ya mugonga besokire na kumwakera mbiyo murai wensomuske William Ruto asokuru gosira hobwagachi bechire yo inse kyombe gya Chamber of Commerce nigo bateruna chibesa cyarwete no murai wense milioni yemo uchia sabonchereria bebibanda chibagwe asinchira yo bwene no bwasioko nigo bono hogotaigwana kwarekanira igoro himbarabi bagwenete kwegwa chibese cyo Oraiwe chireyo nego bateruna talikero muntu okwegu chibese cyo korene mbaliboka basugetigwe wetera sobwagachi we chireyo muri getogiri batikopi orogotirwa sinchira yoboikirano wetera no gutara ko murai wense Dr. William Ruto asensemo ya mugunga na kubeka ligena ly'oboroso asogo chakwo bwagachi we chireyo nigo ababwatani bari barase chiru nabo yugo abonchoreri barase chire iyo bagokerege korwekyo na kumwakera mbuya igoro yogo chaka okorosu we chire iyo uno yomo obogwa barayi bwa balemavu umachoge burabu igo nkorwa pongezi ase umurayo ito oyore president ya ito rais Ruto aso koba mutanga nigoso amugonge chiro ase kiraisi kiritu atwalire ekigo ikere barabara irami muinari batene noro ba address y'abantu lakini ere osoire paka ekiro obekiro musingi bwo kwagacha na twarorire kurende bono nigo bachakire kuraramikira iguru yekibasinya kuba chikurwegwa gokyase balia egotebekana banya yako bakurushigwaro iguru yugo chakiwa wechire yo nabono baganetienga ebesenya kuba yikurwegwa chiringe milioni yemo nyako chikubaganwa asenchera yo bwasioko chairman yoito na committee yechiro ya mugonga chibase chigoro chibase jina no chira na chairman ibona arenge ko boriga ekyagera na igure chibase chingo chigoswachira samagoka atalia y'abanyabiasara nigo batebirenga chibese echo tikatinya ko bachi kubekwa asenchera engiya nabo igo gwetera ase kyombe ya Chamber of Commerce nabo igo kuwatana no guteneneri wechiro ya mugonga banyako bakwena no chibese cha asenchera endonge chibese chira atenena tonyore list engiya ebwata abanyabiasara baito bonsi kuhusu hizi pesa milioni 1 ambazo rais aliwacha. Hizo pesa kulingana na ripoti ambazo zinatufikia, list ya watu tofauti ambao sio wanabiashara ishatengenezwa. Na sisi kama kamati kuu ambayo inasimamia wanabiashara wa Mugonga hatuwezi enda kukubali umukonyi w'umunyakirugo we echiro ya Mugonga Jasper Mose niganya ko bagagwe sokya na gweresera iguru yekibese cyo nagotaya muna chinya kuba chikubaganwa kulinde ngo cyase bali abanyako bakonyora ko bakunywanyigwa kurwa sechiro kinga kiechiro yali kwagachwa ainda akarororo aga abana biashara bali baru echiro ime tabodese bakaberera bali gogese para bali bakoni chingeni bakoni matunda bakoni amagena akabasingie milioni ya chibese chicharuwa singie milioni ya masaba na biashara bali ba affected kuruga ali bagajase para intubwa to mubangirio mune kamati ye chiro muna naki togo chirwa kuchia wana biashara bali ba beta affected igo mu bana biashara bana ba Mugonga ngo bakikishira nka lese ino ere buya wakati wote ukonyenyora muri asinjire bwenerete liberera twajagira korora ikanyike ebese ya ino no ere na ndingo nyora muri mwezi oko musana nuko yiga kwalentere liberera line na sechiro ya Munga babwatani bwaye nabo yigo abantu bechiro ensemo nekyombekerie ga Chamber of Commerce obwatebire muna ugochamo gusange birengeryo nakira chinya ko bagikoba ekebekero yucho kokonya abanchuru bale sechiro ya Mugonga ko libotereke tembe kurwa sense miga ya machoge burabu Malitana nje Gilbert Kobi Mega yomura wenso muske Dr. William Ruto gotarira rongo rwagusi nigona mo seneta we county ya Nyamiro musko Kongo mugeni hatu gutera rechinkwa na Charuto igoro ya magendero ukwana nkoru nyange na hegotoke wodi ya tinga ebunge ya West Mugirango mugeni nigateruna nilibaga hakoligirio gochagusi elikoligio kubwatiswa kobako libaga lya Matiang'i igene kigasa kukemugusi ngishikumu bwate Matiang'i yo kolengana nere okolete mirimi ya ekeraringo omuwaziri Ekaromo president yata aleta
mwamora gitinga democracy community mwamo eteli baga agaeta agakwana yaye tukamosaruteli lakini mukakeo usumali mwakaleta biyasa ikiagera mtu manye desi toko genda bunezo kyo kyaba gusiba sabara ikiagera mwatwara ndigu na Christine karare ko tebe ge ntonya ko tabiri ngo chia mtu aete taiga buna bagusi tukatara tukababoli ngango tabiri matianya rumumbu aijabo lie kiruge bo president mwachara nete na ende motaka kwa rato gonjo kakombo mbona mwanda wetu mosena toino okomo mogeni mwabenga tara na matiani tiko endra gotara nere mora na injera matiani igota igota banga ntwese ga sabukio mogusi otoka edo twara wasemelu na twara ndigwa igarero una matiani ito nera na acha ko babuna Daudi utumie ta kandruje kalia kaita golia ndoli ko jikuwa igota wa sabaji kanisa Jones P tosa bena 2027 omondo ko iro president akaba Dr. Fred Okengo abuna otoko beka masawa na ndenda ko adenga muoba ebinte byo mo president abanya batoteviga kerege ndako kwana ne bintu bya bange tu kare serikali rimati ya nyarobisi banyene galiyo molero ya ikonge oya bange tu kare okege tange geriye gawe kuna na wewe na ikonge lakini wone president yako nyesikio chimagega na endo etanga yo madenga beka maruse emaye ko irano ngwaka na tole tax wesaba ndoli gwaka na igo tawa tawanga chipara ne chinyinde chikorosi kwa bantu bami ndonda eto monte gere no enda ko chibosigisia chipara chikorosi kune chinyinge na serikali no ni ndukara kare ka to wikina porukisi gocha kebirugo ogende Nyamira barabara ya lengo lakini mo president yare ko karanso ofisi okolega astari okonya goetaga yokonya batangoro je para kele litu getai chirwasi chikorosi kukenya kila litu president ali ojo ujikolonji lakini yako ila na ngai gaisa kolonji ngai sokoja korwani omwana itogoro ku Dr. Fred Okengo matiani mosuka ko matiani mwasi bin toiwana lenga na otoko ile matiani na ndio toko sawana no mogaba no itonya liwe nyadi banero katotaviri nganero bwate kiama kiado ko gosena kiona kia karuki gosebupa nganero utange teke kiombe matiani yako cha kuboro libo president na ende karona roje wara gonjo karana mutanga ni kumukie biyaro bibele gona kumetie kole para ira kabese pare boro gosabara mai gojonya ni mwanga njero na ngoji na ta binute ke swele yako manya gusintra onjo ukediege go ikatika to mata ingacha na ndo motari go cha kwesi mugira ngozo mwanja ni mangana hiyo na ende tuombe wono tikakabe imara abana baito babwate chikura kutogo ika 2027 tonyole ngambu ya toi bono ko chingwera na Nairobi ni bwete buyango sumaili nga bagusi no nyaruto tale de baro no tole ase ko beka Dr. Matiang'i wo president na injerende tindi ka mondo ka mo seneta na injerende tindi mo ya mo roje mnanya usikie gete na inje 2027 wala wako ya ndambe kabiri na inje na ka monda ka yande ko to 2027 mo yora na ko omoge Soroboti rumoncho mwalikalya nongwikira mweli obwa mungana mayaye kionga chinsenye chia bono batuko literane sera sekunde nago sabiro twaro bulikalya nabigo butuko borobia ine nugene techi stage chichi size au lighting and effects pipe and drapes PA or sound camera equipment grip LED screens security barriers fences power units chiema chechingencho au nibinde ebenge asi emega ilia emeke nilia yaigatua gusi ilia emenene concerts ibigeni corporate events amoro kereria ibiegwa na version shows imesengurikana nibinde